það nú ekki sami hiti núna eins og var. Ég búinn að breyta nótina aðeins. Það skal við vera að skoða þetta. Það verður að taka við að fara inn um borð. Það ekki langt frá landi. Heyrðu, þá einn dagurinn komin hérna með blíðu. Og við ætlum að fara á fara að draga hérna núna. 12. júní. 12. júní. Það var tóið. Skugganum, það var hálf ljósið á því.